Rongker lake Karbi akhei alongsi ningkan esek rong rup havar hapat kemesenji aphansi rong asar rup asar pen danglok, mekar asar pen danglok, rong isi arat chingrumsi arkli ponponlo. Bonta bangso arongker karkli abangke pahini dak ajok Karbi akhei atum kachetonte angtheksi nangklang ronglo. Arkoi pen Thangthang achiklo angbong Rongker apharman chingvai chingsai ponra arnisi ver angbong arkli ver asonte mesenji pu alamthe kelong pon. Karbi Karbak akhei atum hako pen kapathek pon rong rup kapaklar aphan kenangsot ase lake Rongker karkli henlo. Laso angbong pen Rongker amen aphai penang do. Ningkan esek pen ephong Karbi cho-arkli chophejo atum aphan akethenei amaiphi lake Rongker rong-op pu ase henlo. Bonta isi kenangsot alam tema. Inglong kedo a-Karbi seta, thoipi kedo a-Karbi seta, Karbi tangte Karbi lo. Karkli kaphejo adhorom kerim atum anke apor isivet Rongker pathikvet henoji ma? Labangso alam ke-ongdung arat atum kamatha pen kelong pon alam. Rong anglong, rup anglong anparta langhe langche ansose kapeklar ponji aphan pulote non kekroi kedeng bom Rongker henlo. Bonta non ilitum kachethek pon long ateng pulote Arkoi achiklo karkli pon a-Rongker anparta Thangthang a-Rongker pulo. Laso angbong pen inglong havar arat atum anke Thangthang niphai pho arnisi Rongker arkli bom. Bonta thoipi anat ke Arkoi niphai pho arni abangsi Rongker arkli bom. Thangthang achiklo henlo so Karbi atum aningkan kimi iklo pulo. Inglong havar malom kekroi kedeng bom lake ningkan kimi der ansi an kimi ta chonangji. Ningkan kangthim sai katiki asok asang mate an kimi choder aphi ansi Rongker rong-op arkliji. Laso pen aphi ansi inglong arit kepanji abaha mekar donsuri arat aphan rong asar hukum piji pulo. Bangso aphuthak inglong havar penang arat atum Karbi Anglong Live karju ateng pen kelong pon alamthe lapuson henlo. Arkoi achiklo, Sokroi achiklo. Bangso achiklo kosonsi Rongker poma lapuson alamthe long pon. Bangso aphuthak Karbi Honghari Dhorom Amei tiripi along kachingvai kedengji aphan isi kenangsot binong. Karbi Anglong Live pen mohor kenepon bangso adonri lake Hamren Ambinong Sodar Phura arong karkli pon a-Rongker adonri iklo. Bangso arong ta Thangthang achiklo niphai pho arnisi aningkanvang klembomlo. Labangso arong along mekar don ko-an lapen kopi koson ma bangso aphuthak arjupon sinang. Pini dak neli helo asar thelo, lake Phura arong. Phura arong gaonbura lo neli helo asar thelo. Neli men ke Longkudar Phura. Lapen nelitum ladak pini pirda mate Rongker ta mut akan ta ningri nudak ave mesen. Lapen ahoklo, nelitum keduk ave kachirung arat ke, ningri rong arat ke, non amat ke duk ke, don phlikep ra nerkep an dokoklo. Pen nelitum kachirung non amat ke malai petlok, long petlok kachirung ta. Pen karkli kaphejo an ta mut akan ta. Inglong havar along Rongker rong-op det ansi inglong arit pan nangji. Labangso ateng pen rong asar Sodar Phura penta lasonsi mekar do-an aphan kachoklem chodam amo pare phalenglo. Pidet aphi abangke, mekar kedo-an atum pusitame, choklem nangpo, chodam nangpo, rit kepan aporlo atum ke Thangthang. Itum inglong arat ke Thangthanglo, itum ke lasi ningkan kachingthur pukoklo. Kre sirkep ra phokep ra hini ningkan pen lo nelitum rong eseng ke. Bura Tisso, ke ningri rong riso basalo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.